ในการสำรวจยังเป็นทางการครั้งล่าสุดในปี 2011 พบว่าในสหราชอาณาจักรมีกิจการเพื่อสังคมราว 68,000 กิจการและมีเงินหมุนเวียนรวมกันทั้งสิ้น 27,000 ล้านปอนด์หรือเท่ากับ 5% ของมูลค่ารวมทางธุรกิจในสหราชอาณาจักรเลยทีเดียว How big is the social enterprise sector in the UK today? It depends quite how you measure it, but people are talking in terms of 60, 70, 80,000 ventures employing over 1 million people. The economy of developed countries in the West has changed really dramatically just in the last few years. When I was at school in the UK, there were 700,000 enterprises. Last year, there were 520,000 new enterprises in 1 year. Wow. This is a start-up generation, and as I mentioned, of those, 1 in 5 are social. So it's a start-up generation, it's a generation that want to do social good and earn a living, a successful trading enterprise at the same time. So we see a future where actually it's the norm to be a social enterprise. How did the idea of social enterprises become such a big thing in the UK? Now we've had this new wave. The new wave, I guess, started from the 90s and around the millennium. And we certainly see that the younger generation just find this to be natural. They can't understand why anybody would not do this. A recent survey by Deloitte, the Global Millennials Survey, indicated that if you ask the question, what is business for? The commonest answer is to do social good. Not for profit? No, that comes number 3. So for younger people, this is just becoming the way they think. ที่อังกฤษมีกิจการเพื่อสังคมที่ประสบความสำเร็จและเป็นต้นแบบให้กับประเทศอื่นๆอยู่มากมายอย่างเช่น The Big Issue กิจการเพื่อสังคมที่เกิดขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนไร้บ้านให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้ด้วยการรับนิตยสาร The Big Issue มาขายโดยครั้งแรกได้รับมาขายแบบฟรีๆแต่หลังจากนั้นต้องนำกำไรที่ได้มาเป็นทุนซื้อนิตยสารมาขายต่อในราคาทุนที่ถูก The Big Issue ประสบความสำเร็จมายาวนานถึง 23 ปี สามารถจำหน่ายได้ 15,000 ฉบับต่อสัปดาห์และเป็นแบบอย่างให้กับอีกหลายประเทศทั่วโลก Divine Chocolate เป็นแบรนด์สินค้าที่ใช้ช็อกโกแลตจากการค้าที่เป็นธรรมด้วยการรับซื้อช็อกโกแลตจากกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ในประเทศกาน่าในราคาที่เป็นธรรมและให้เกษตรกรเป็นหุ้นส่วนของบริษัทรวมทั้งเป็นคณะกรรมการบริหารของบริษัทด้วย Divine Chocolate จึงได้ชื่อว่าเป็นบริษัทที่มีผู้ถือหุ้นที่จนที่สุดในโลกร้านอาหาร 15 ของเชฟชาวอังกฤษชื่อดังเจมี่โอลิเวอร์เป็นกิจการเพื่อสังคมที่เปิดโอกาสให้คนหนุ่มสาวที่ชีวิตติดลบมาก่อนไม่มีงานทำได้มาฝึกอบรมการทำงานอย่างเข้มข้นในธุรกิจร้านอาหารร้านอาหาร 15 ประสบความสำเร็จอย่างมากปัจจุบันมีทั้งหมด 3 สาขาที่สำคัญคือภายในช่วงเวลา 12 ปี 15 ได้สร้างคนว่างงานให้กลายเป็นบุคลากรชั้นดีในวงการอาหารแล้วกว่า 300 คน People's Supermarket คือซูเปอร์มาร์เก็ตที่เน้นขายผลิตภัณฑ์อาหารจากชุมชนโดยรอบเป็นหลักในราคาที่เป็นธรรมโดยมีการจัดการคล้ายระบบสหกรณ์คือให้คนเข้ามาเป็นสมาชิกเสียค่าสมาชิกรายปีประมาณ 25 ปอนด์โดยผู้ที่เป็นสมาชิกต้องแวะเวียนกันเข้ามาดูแลร้านอย่างน้อยเดือนละ 4 ชั่วโมงแลกกับการได้ส่วนลดซื้อสินค้า 20% ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิกมากกว่า 1,000 ราย People's Supermarket นับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อคนในชุมชนอย่างแท้จริง The Elvis and Chris Organization เป็นกิจการเพื่อสังคมที่เอาสายยางดับเพลิงที่ใช้แล้วมาออกแบบสร้างสรรค์ใหม่เป็นของสวยงามอย่างกระเป๋าเข็มขัดที่ใส่นามบัตรพวงกุญแจและซองใส่โทรศัพท์มือถือเป็นต้นโดย 50% ของกำไรจะมอบให้แก่มูลนิธินักดับเพลิง In which areas do social enterprises in the UK tend to focus on? The UK, I guess, is more focused than in most countries on public service. So healthcare, education,
employment of disadvantaged people, those sorts of areas. We have quite a big interest now in criminal justice, reducing offending, in young people who haven't got a family, leaving care and so on. So these sorts of areas, ageing society is coming along, those sort of issues. But there's also a big consumer side. People providing food that is organic and safe. People tackling renewable energy issues, things of that kind. Digital technology is now very big, digital technology for social good, and some really fantastic innovations, groundbreaking innovations coming out of that. In the rest of the world, you might see perhaps more what they call BOP models, bottom of pyramid, so providing goods and services that are affordable to the poorest. And that's a very big sector, for example, in Africa and the poorer regions of Asia. In Europe, is the UK the most active in fostering social enterprises growth? The UK's probably got the most rounded, if you like, system of social enterprise and social entrepreneurship. Everything from startup support, which is our job at Unlimited, through to social investment, to markets, to how public services are commissioned, the whole piece. There are other countries that might have parts of this. In most of continental Europe, there's a very big cooperative movement. There's a very big movement of what are called work-integrated social enterprises. That's employing disadvantaged people, maybe people with disabilities. But I think the UK uniquely has this fully rounded ecosystem, and that's when things can really take off.